โอเคสมจะไปสู้บางคนคนนี้บานในคลิปวิดีโอนี้คือยมสมประหารจะเติมหนังกาจุดประเทศในปัญหาบุญจุนวนหรือเปล่าบางคนนี่สุดได้กดจุดเตะเติมหนังกาตะบอดปีคลาสตะบอดนั้นกดย้ายเจนไปอินเทอร์เน็ตดีตะบอดได้ยมย้ายเจนไปอินเทอร์เน็ตนี้ยังตะบอดนี่ยอมมาวีเออร์แต่มดองเฮยยมสมไปแจกกับบางคนทำมนุษย์ยิงทุกการวีไอกระซ่าที่มุ่งคือยิงตัวประดับสำคัญแต่เลยจนในนี้จนในตอนนี้คือบอกบอกโอนได้ทบทุสนาวิดโอเปิลบอกย่อมหนึ่งโยธาตาวิตุนทีวีปราสมราทวยในที่นี้ยิงปราวิสมราทวยกายกิดมดมในกังช่วยในกันดาในกังสดามให้ดมดมหนึ่งสองข้างจิตธรรมนั้นอัตบอดได้ยิงดมดมแต่เลือสองข้างจานแต่จิตอัตบอดได้จิตแหลกนาสิเพอร์หรือก็ใส่มันบอกครูหรือก็เนี่ยได้เกย์จะใส่สะเพิ่งกี่ดมดมหนึ่งสองข้างให้การดมดมหนึ่งสองข้างคือวีคือวิเลกนักจิกาเตือนสตองดาผ่องได้จังดิฉันเนี่ยมันลงบอกว่าอุนทุกการเวียตบัดยิงเตือนจุ่มเรื่องนามุ้ยได้ยิงจังเพื่อเตือนตบัดนี่จังมันสัญญาตบัดยิงเตือนการตบรมหนึ่งสองครั้งเยอะเวียมาให้เจริญได้จิตตบัดชีสเพิ่มให้มันบอกว่าอุนเพื่อติดสาวคือยิงประดับสำคัญเตือนตัวหนึ่งการกำหนดเนื้อตุ่มห่มในกระดาษได้ยิงอาตาเพย์เซตอัพหนึ่งเรื่องวิไอบานจับบัดมันลงยิงทุกการวีนตบัดหนึ่งยังยังตลอดแต่ปราบแต่ได้ได้ท้าประสันเดียบบอกว่าอุนเวียตบอดนั่งห้ายืมมาไกลกี้ไกลภายในขังเลือขังช่วยขังสนามวิทัวร์ตบอดต้องมีการปลายปลัวพี่พิเศษในเลยพิศาขมายืมแต่มันดอกเวียโดยเช่นเลยพิศาองเลติบาพิศาองเลกือวิรุธเอายืมแต่มันดอกปัจจัยในเลยพิศาขมายนี่เล็กขนาดได้หลุมบ้านในเลยพิศาขมายคือยืมดอกเคลียวิมินกับนัดแมนยืมวิมาเปียดอกเคลียมาเปียตีดิฉันเองมโนมบอลทุกการวิ่งอัดบอลมวยได้สะอาดหรือก็ทัวร์สิเพิ่งคือยิงตัวการเกิดเวียบานกรุบจนกรวยยังบุษณียิงทัวร์ใส่มาหน่อยหรือกรุเนี่ยกรุมุจุดล้วนก้อนนั่งเหมือนหายท้าตาก้อนเอาตบในขังเลยขังช่วยขังสนามตุ่มหงบนมานอันนี้กรณ์นั่งยองอุตหอตีนหรืออัดบอลนี้ผมรู้ทางนั่งไปได้ยิงหยุดตะกับนักกรอบสิเพิ่งหรือก็ยิงกัดเวียวิ่งวิ่งบาดไอ้บุษณีบอลตบอุตหอในขังช่วยหนึ่งในขังสนามตัวปีกทำมาซองถึงไม้ពេលដែលយើងយកទៅកັບវាទៅគឺវាបាត់នៅអសរនឹងតែម្ដងអានឹងគ្រាន់តែខ្ញុំបង្ហាញថាយើងត្រូវកំណត់ទំហំវាឲ្យរួចរាល់មុននឹងយើងយកអត្តបទនោះមកកែឬក៏យើងវាអត្តបទសាថ្មីឥឡូវទៅថាបងប្អូនមានអត្តបទយើងទីអត្តបទនេះចេញពីអ៊ីនធឺណិតហើយអត្តបទនេះបើយើងមើលទៅលើហ្វុននេះខ្ញុំសូមប្រាប់បងប្អូនថាហ្វុនអសរនេះគឺវាស្គាល់ទេដោយសារអីគេដោយសារតែយើងធ្វើការលីស្ទាយខ្លាំងពេកទៅលើហ្វុនអសរហើយបើយើងតម្លើងកម្មវិធី Unicode គឺវាឲ្យយើងតែពី font ទេនៅពេលដែលយើងតម្លើង Unicode ដូច្នេះយើងត្រូវការទៀមទានៅការតម្លើង Unicode បន្ថែមទៅលើវាហ្នឹងវាជាការលំបាកសម្រាប់អ្នកដែលចូលចិត្តលេងនៅ font Azure អូខេអញ្ចឹងនៅលើនេះគឺបងប្អូនបងមើលទៅគឺមិនដឹងជា font អីទេអញ្ចឹងបើសិនជាយើងធ្វើ assignment ឬធ្វើសៀវភៅគឺបើធ្វើជា assignment គ្រូគាត់កំណត់ឲ្យយើងរើសនៅ font Azure ទៀតប៉ុន្តែបើសិនជាយើងធ្វើជាសៀវភៅយើងអាចជ្រើសរើសនៅ font ណាមួយដែលគេប្រើប្រាស់ជាទូទៅសម្រាប់អ្នកធ្វើការរិះការក៏គេប្រើជ្រើសហ្វុនមួយជាទូទៅដែរឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបកែអញ្ចឹងរបៀបកែបើសិនជាយើងយកអត្ថបទគេមកកែគឺយើងកែវារៀងយូរតិចបើសិនជាយើងវាយគឺយើងកំណត់ជ្រើសរើសទីតាំងវានៅទីនេះតែម្ដងអញ្ចឹងបើយើងមានអត្ថបទយើងចង់កែលឿនគឺយើងមើលវីដេអូនេះទៅបងប្អូនគ្រាន់តែ control asso a មក control បូកជាមួយនឹង asso a ដើម្បីធ្វើការ select នៅអត្ថបទទាំងមូលហើយបងប្អូនចូលមកឯពីហ្វុននេះហ្វុននេះដើម្បីយកជ្រើសនៅហ្វុនណាមួយឧទាហរណ៍ថាខ្មែរ OS បាត់ដំបងគេប្រើច្រើនទៅលើហ្វុនហ្នឹងយើងយកវាមកតំទីកន្លែងនេះបងប្អូនជ្រើសទំហំទំហំហ្វុនយើងយកត្រឹម12ឧទាហរណ៍ទំហំដែលយើងយក12យក12មកប្រើឬសោះខ្មែរហ្នឹងអញ្ចឹងវាអាស្រ័យទៅលើទំហំហ្វុនហ្នឹងគឺអាស្រ័យទៅលើស្ថាប័នឬក៏អង្គការទៀតប៉ុន្តែនៅផ្នែកខាងលើនេះបើសិនជាយើងមិនចង់ប្រើប្រាស់វាទេខ្ញុំអាចធ្វើការលុបចោលនៅតបនៃទំព័រនេះមួយព្រោះនេះគឺពេលដែលយើងធ្វើសៀវភៅយើងអាចធ្វើអត្ថបទទាំងមូលអត្ថបទទាំងមូលសិនក៏បានដែរព្រោះអីព្រោះបើយើងធ្វើអត្ថបទទាំងមូលមកគឺបងប្អូននឹងងាយស្រួលអានេះគ្រាន់តែយើងបន្ថែមវាយើងបន្ថែមវាទេនេះអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងធ្វើការ select នៅលើ control A select សាប់ថ្មីយើងបានប្រាប់បដូរនៅ font Azure បាទយើង font Azure ហើយនឹងទំហំវារីរាល់ហើយបន្ទាប់ទៀតគឺបងប្អូនជ្រើសរើសទីនេះព្រោះអត្ថបទគឺគេយកតម្រឹមវាទាំងសងខាងតែពេលដែលយើងតម្រឹមទាំងសងខាងហើយគឺថាវារត់ឲ្យយើងអត់វារត់ឲ្យយើងទេហេតុអីព្រោះអត្តបទដែលយើងយកមកគឺវាមិនមែនធ្វើការវាតម្រឹមទាំងសងខាងទេដូច្នេះបងប្អូនត្រូវធ្វើការកែប្រែវាអញ្ចឹងនេះ
để nick cứ pe bỏ bộ ôn cái prai dương chạy này là bởi dương trong cái prai này rồi tại cái đá còn tại khi xong bây giờ tha nó trong thì nick vì mình reference mối xâm đạp bởi dương thuộc cả đại lưu vi đoàn nick chuẩn đạch ở chuẩn đạch tìm mối trong việc lệnh mối trong trò ok giờ nên vì luật mà lệnh mối hay là lấy nick cứ như này kì nhưng cho vật toát nhưng cho vật toát bộ ôn mối chúng luôn gọi chạy space chạy space mà anh chỉ cả cho vật toát thì cứ dùng chạy tab khi tab cứ bàn cho vật toát là tìm đi hai bộ phận khởi nhé chẳng ăn bát đại mà lấy bớt sân đi viện miền đi tiếng nhầm trong còn lại đi tịch nhầm trong một can tí nít là mời thôi cả đã được mà chín trong mình vì ok click mà sẽ đám lên lên cái lại phá đi hai click mà sẽ đám lên phá là gì một bộ nhập việc custom free assist máu hay giờ advanced chẳng nhầm thôi cả đã nơi so tịch bọn ở đây nên lên đi ok bạn chúng vì ở đào thế một ôn khơi như bờ sân như vì ở tầm rầm này tầm tập này hàng thế đây sao mình xuống đồ vật xưa nhớ chúng như thưa mọi người đào chúng muốn nung vì ở tập bản nung vì ở tập bản nơi vì sao không ai chúng mình cái lại khá tất cả đọc clear chúng một ôn chơi spec đọc clear máu anh chơi đọc clear máu chúng viên luôn đào này hàng này tổng một tiếp một ôn hàng này chúng như ai spec lừa vía tại một ôn xưa đang đào ở đào thế chúng một ôn thứ mấy ở việt đào nhưng đã viên được hàng đấy đã cursor được lại cái này chạy nhìn lên thì máu chạy nhìn lên máu viên đang lột mà đi lột đồng đào lại đi chẳng viên bị tiên ngầm liệt ở dưới của nó khi tiên ngầm liệt isma nó tìm đi hào bị tiết như xưa cái lại nè chẳng viên lột đào nhưng chạy gì chạy là nín chạy nhìn lên thì mà nè ok chẳng là tìm đi cái lại nào đã đậu liệt bán mong bảo nuôi thò thà vì thế nít nằm bấy nhưng chạy spare mùi màu ok chẳng viên đừng rồi viên đừng rồi nhặt tập bọt mà lại thằng này mùi tiền hai cái lại đi bọn bọn chọn cái với bọn bọn chặt tiền này bọn bọn chơi cursor nó phải cái này nhưng chơi khi đi lại tiền mà ok vì đừng lỗ tiền mà đào tiền đó nhưng chắc thôi là lại na từ đọc clear được anh ấy ăn bắn kia từ xây vì mình từ lẽ cần đặt stand đà mặc kệ thế để sao nhưng chơi trên internet giờ anh đi khi này nhưng chơi khi đi lại nó tiền mà ok vì đừng lỗ hỏi nhưng mơ bọn sân đi về lại na tầm nào thế nhưng anh lục với cháu được cái và thải và nói chơi khi đi lại đà ok anh ấy về để viên nữa đấy tôi cho làm pin đi thông về một ông này đã niệm sầm thọ đấy bỏ sân chỉ vì vì ai cho luôn bị cho mà bán viên đừng rồi một tay bỏ luôn cho bán lên thẻ mình chẳng nhìn rồi nhưng mấy à bị sầm thọ lần nữa nhưng đã khó sơn thì những chơi spam mới việc tờ tệ chẳng nhìn ai đỏ liền được tí này ok đỏ liền tí này máu viên đừng rồi nhầm liệt nắng mới tới cứ bị ắt liệt ngay bị như tệ chẳng nhìn cho khi đi lên là tí này tiền ok bạn một ông khởi khởi anh ấy bờ sân thì dương ỏi đọc clear cái lại viện năng ấy vì đọc clear bàn ok nhớ vì miền cầm liên mũi xem đọc vì thuộc cả đọc clear bàn hay em chuyển tí nhưng cái khi đi lẹt máu nhớ anh ấy bờ sân thì dương rồi bị thật khô khơ mới nhưng chạy spec nhưng đã có lấy chạy spec ở tờ tí nhớ bờ sân thì bị khô nó phải ở tờ gặp tờ đài nhớ vì miền cầm liên xem đọc đã tới đi đài dương mình ái giờ vì tờ đã bán rồi sao tại vì đã đó thì chứ như châu thì chỉ khi đi lẹt tờ đài chúng một grab ok anh ấy chạy châu anh ấy chạy khi đi lẹt bạn cho anh ấy đi chia tập bạn đang cái việc trầm trừ mà ok chúng như mơ cái lãnh cái đi lãnh nào là những ngày đọc clear bán những đọc clear mà tại những đọc clear và dương viên mình nhận lại một cái khang ở số sáu mà nữa cho nên chúng ta sẽ thấy bây giờ coi thì ai chỉ khó là nhưng chạy khi đi lẹt đi khi mấy một ông thấy thua sao thôi mày ok nhưng chạy spec nhưng chạy khi đi lẹt máu bạn nhóm inter vì sao thay lại ní dừng chạy khi đi lẹt tọp ní dừng ảnh đọc clear lại ní cứ vừa rồi nhờ ok p đã đọc máu vì ai cho rồi nhịp để không chừ đi làng lừa bán ok dừng mới tại cái lại này dừng ảnh đọc clear bán một ông thấy bàn tay bớt sân thì dừng vẫy cứ vừa tầm ra mỏi tầm đó bớt sai dừng vẫy mình cầm liệt trầm trờ bàn tay rừng bằng ok nhóm đọc clear lại ní muối hay ní cứ nhóm châu lại ní nhóm chạy khi đi lẹt nhưng vì rút lang trầm tại đó là đi nhưng chạy lại đi nhưng châu chạy khi đi lẹt tiết chẳng cái lại nào nhưng đọc giờ đi nhưng chạy khi đi lẹt thì máu ok ok đi nhưng cục tì cái lại nhưng bớt sân gì bị cục ai lang lừa bán nhưng chạy spec tới vì đừng lừa lang lừa tại vì lang lừa bán thì chỉ ai châu cái lại ní là mấy chạy khi đi lẹt mới vì ai lừa tệ đây sao bị đạn ó nó tin đi chẳng nhưng chạy những khi đi lẹt và ở lấy những cái ta mà tập bộ ấy bày một con mới ok đi cái lại này mình tạo độ clear nhưng ai chạy chạy bên tai nhưng ai độ bệnh nhưng ai giờ lăng lừa bán này bán tí ok nhưng chạy khi đi lên thì nhé việc ở tí chẳng lại ní ok ní cứ nhưng mà bên đây còn đang chờ
cầm liệt nít ngay nhỉ ok phải khác cầm liệt với áp trừ trừ chỉ môi đừng nít thế bằng tay để sao ta bạn đừng giờ trên bị internet bởi sao nhìn trong cái sát một phần mười mắt đặt lại mấy nít không check back spec này là gì một cờ vía hãy đi đặt là tí check key delete ok hãy đi check key delete và anh ấy check key delete tiếp và ok những bị cái lại dùng phone này bởi những giờ bị giờ mình đúng là đặt lại dùng phone nên gì đặt vào thì những cái check spec máu đồng bày đó clear nó việc không cần smart lên đó ok ok là lấy chúng tôi tại một môn lục bộ lại tập bọt một tí anh ấy cũng liệt ngay là chắc mong cô này giờ tập bọt không cáo nhưng mà đã vào hình giờ tầm này hình trái spec bởi vì là có việc đã như này trái spec là nhỉ chờ ở tí đi chị xâm lạm đi chị lịch tỏ ok những ai châu lại như vừa viêm lãng cho khi đi lên mắc viên lãng mà ok việc là spec là lãng thì để xa nhưng vì ở tập bọn ngọt rơi cực thông vì chẳng chắc khi đi lên đi máu mình chẳng anh đi và đi chứng ảnh mà tìm đi máu để xa việc tới đọc liên tiên nhìn đọc liên tích và ok anh cứ khi mà chạy khi đi lấy đồng bày lực với làng muối và nè ok anh cái nhìn bài viên với dân là đi bỏ co ok nhìn chạy spen là tìm đi mới về làng á là ok những cái tam năng máu hoàn đi lực bày đi bàn xa ok nếu cứ dừng rơi cái này nữa để dừng tự động này đi chơi lại số một kia nè số một nó dừng mà ai chụp được ở tập bản đồng thì bạn ok dừng thôi được kia mà dừng trước khi delete ông vốn dừng trước khi delete nếu dừng bị thả đi ở tập bản nó cứ gây từ sẽ tới việc tới bị coi sàn tại nhập bị trên internet đấy nhưng có quyền về cài ra nên có nhiều việc tự tự làm bài bằng ôn bài mờ thế ok dừng trước khi delete việc ở thì chẳng xâm lạp lại những cái ở đây ok chứ ai dùng cỡ dùng cỡ vì mới ok mà lấy cái gặp ở dùng tìm mắt của mình ở đây ok ở xâm lạp hai người anh chị ok anh nắng và sân thì dừng chạy tới việc đạt ở viên đường lục ở tập bọn là môi trào được lần này hai ok nhìn xe sạch mày thế tại sao bị đặt oh chứ nhầm chạy như đặt lấy chạy bị spam viên luôn mà đào thì nhìn thầm đó ok chẳng à cái lại ní thì chiến thái công to ok hiện ai chạy viên mà ok thế chẳng nó không ăn tập bọn nó cứ không cãi vì tầm mùi tế hay cả cài bọc với cứ đôi khi nhìn đá được đơn đi thêm một bộ nữa khi về tầm râm được sơn khang tại đó chẳng một sân thì nhầm chọn giật nhầm thua vì chỉ đại mà tầm bò đó một con mờ nhưng nó tầm bò tìm màn chứ bò tìm pi ok ba một sân là lưu ý nhưng thôi từ lưu tầm bò tìm pi ok chờ đi chắc là đang thấy ba nhưng xong bị chậm không lại tha được về đại diện thôi về tới chi tầm bò này chi pi để ai máu về đại diện tầm pin đấy cứ viên tầm râm sma bọn con khí chân viên tầm râm sma có đại bạc lại nhé phải chị ai chị bánh hai chân mươn lửa tình đi ok lại nhé đại sao ta lại nhé mình về nếu những đọc lìa lại nhìn tích má khai viên trăng này đó chân như mươn lửa đi lại nhé xa dương vấn đất đất bán cực chân chối nhà nắng cứ được biệt đi cả cài thì cả tập bọn cả tập bọn ở viên sma được nâng cảm thị vớt chắc được xem bài hàng chắc là đi tập bản mình về nhé một đồng bộ ôn thuộc cả cái ví cứ dùng sự lệnh là tập bản có sân mà hay chúng đại trong mà đi mà hay cái lại chuẩn đấy thì ai spare được inter được cái gì là đi sân là gì ở trong được cái đá những đầu nhưng mà về những đầu về những men đầu ở tập bản tình mù thì những đầu ta về những bạn mình những đầu ta chuẩn đầu trường thì sân khán nhưng mà ta được gọi tập bản nó ngầm với đá ví vì tin cho anh kỳ tập bản nó tầm đông phải tăng số kháng ví vì sống khăn như cái đi chơi những đạo viên phải thằng sau khang nó cứ ở cái lại nick cứ dùng tiết còn dần lại vì hết dùng thuốc cạp lọc đầu về tới cứ bị bàn đang đó ok nên trong video này chúng ta thả một ôn chốn vì đặc biệt những cái cài phải tập bắt được trong cảm thi vớt trong một sân thì mình chẳng nói cứ comment được cái video này mà nhưng mình thôi cả trả lời chút nó bị cài tiền bảo con chụp được đi.